アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったら申し訳ありません。5月29日月曜日のダイジェストです。29日の午前中はルーティンと動画編集、お昼は外食と買い物と工房の掃除、夜はルーティンとデータの引き継ぎをしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火属性の才能が赤色の情熱の才能で、ストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが8462歩、ユウトレさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能が動画編集とブログ、風属性の才能ですが、黄緑色の拡散の才能が保護者様と LINE、それから Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能が、知人とメッセージのやり取りをしました。水色の冒険の才能が計画とレイアウト、素話教室を作ることをしました。青色の知識の才能が暗記暗唱、一郎イングリッシュさんと日記の英訳をしました。水属性の才能ですが、紫色の直感力の才能の行動が写真撮影としいたけさんの占い、石ゆかりさんのデイリー占い、ピンク色の愛の才能がフェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしの身を整え、誰かお褒め感謝を捧げました。薄橙色の共感力の才能が皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓、ベッドメイキングと洗濯物を畳むまでしました。土属性の才能ですが、黄土色の経済力の才能がお買い物と外食です。茶色のリラックスの才能の行動が漫画を読みました。灰色の地道さの才能がデータの引き継ぎをしました。陰陽の才能の白色の浄化の才能の行動ですが、掃除、換気、浄化、のりとお経、六方杯、ポジティブワードの音読、お香、アロマオイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨きをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、携帯のデータの引き継ぎをして灰色の地道さの才能を育てました。諏訪教室を作って風属性水色の冒険の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの、人にも社会にも支配されない、人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで、また英語に行きたいと思います。Google 翻訳で翻訳して手直しをしてありますが、文法の間違い、発音の間違いなどありましたらご容赦ください。だんだんに上手くなりたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element.The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year, this is a record of action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them.
It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. So I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of May 29th, Monday. May 29th, morning, routine, video editing, lunch, eating out, shopping, cleaning the studio, night routine, handover of data. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, red action of passion talent, stretching, muscle training. I exercise, eating and drinking within 8 hours, Yutre and Miss Marinus. Yellow talent action, video editing and blog. Wind attribute to talent, yellow-green, the action of talent to spread. Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. So green talent action, exchange messages with acquaintances. Light blue action of the adventure talent, make a plan, layout, making a classroom. Blue, talented knowledge, behavior of actions, memorization, recitation, Ichiro English, diary English translation. Water element talent, purple, intuitive talent action, photoshoot, Shitake's fortune telling, Yukari Ishii daily fortune telling, and pink color action of love talent, face mask, oral care, groomed after waking up, prize someone, light orange, action of empathy talent, washing dishes, laundry, organizing, bathing, taking medicine, taking supplement, bed making, folding laundry. So earth element talent, ochre, action of economic talent, shopping, dining out. So brown, relaxing talent, behaviors. So comics eyelet, gray, action of steady talent, data transfer. So in and your talent, white color, talented action for purification, cleaning, ventilation, purification, norito, sutura, lopohai, reading positive was allowed, incense, aroma oil, ancestor pride to gods of house, pride to the god of the house. So face washing and toothbrushing. What kind of talent did I intensively raise today? I took over my mobile data and nurtured my great and steady talent. I created the classroom and nurtured the window attribute, light blue adventure talent. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of a game with myself that doesn't blame people or society.
Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。